Við viljum gefa stóra þakkir á Flatbakkann hérna í Kópavogi. Þeir gerðu þetta vídeó mögulegt, þannig að stóra þakkir fyrir þá. Og ef ekki bara hendi í þannig að hægt að koma við borða þetta olbón og borðið. Annars vegar, það eru fyrsti mynda. Ég er mitt einn. Þetta er ok. Þetta er ok, hendum við þetta, prófum við það. Þetta er þessi, er þetta fyrsta pítsan. Hún heitir svo gæjalega, ef ég má rétt. Og er frekar andskotir stert, ef ég má blóta. Og síðan erum við með svo bleysa sem að vera líka alveg bara geggjað. Það sem betur fyrir ísbúðu þetta hliðina, þannig að það er ekki bara skerðið með það. Það þarf að bara bleina á hérna. Ég ætla bara að borða hérna að það er mikið og þú. Þetta er ok, ég ætla bara... Þetta er svo
smakað það? Nei, ég fóðið þetta okkur einn. Það eru ókeið maður, ég ætla bara að spura okkur það. Hvað það kaupir þetta ykkur sko? Það eru ókeið gekk, takk fyrir þetta. Þetta er svolítið vinsælt svo að fólk elskar þetta. Sá sem kaupir þetta. Ég hef ekki hitt eina kvartin ég hef heyrt það, bara þetta er ekki nóg sterkt. Það er eina kvartin ég hef heyrt. Wow. Ok, alveg. Ekki gera þetta sterkara bara. Hver kvartur því að þetta sé ekki nóg sterkt? Það sem að er á svo gælu er sterk sósa, sérstakt habanero mauk, hakk, bacon, ferskur habanero og svartur pipar. Það sem er á svo blösuðu, sem er þessi hérna, sterk sósa, sérstakt habanero mauk, buffalo og kjúklingur, gráðastur, gráðastarsósa og kajanpipar. Blessaði hvað, þú vantaði pening? Nei, ég bara spyr, þú mátti endilega að leggja inn á mig, sko. Sjá þess að segja, ég ætla að klára hana bara. Þú verður bara að kalla þig. Það er það sem niður, bara látið vita, ég ætla að kalla. Þú veist, og ein, tveir og... Vá, hvað það var gott! Herru, ok, þetta var svo gæla, þetta var svo blesa, Jesús minn almáttur. Við náðum ekki alveg að klára, við eigum fjóra snegar eftir og þeir ára og halva. Náðum heldur ekki að tala mjög mikið. Þetta var mjög mikið ströggul. Og við þurfum að fara að hoppa yfir í ísbúðuna. Hvað er það að gera? Ah, shit. Hann er bara hundur eða eitthvað. Það er maður góðið umgjörðið. Hætti ég. Hvað er það frá mér? Herru, ég held að þetta sé bara gott. Ég held að þetta sé komið gott. Herra, við viljum þakka Flatbugunni hérna í Kópavogi og innilega þakki fyrir að leifa okkur að gera þetta vídeo og leifa okkur að taka hérna upp á staðnum. Þetta var pítsan svo gæjaða og bleysaða ef ég maður rétt, ekki satt? Jú. Geggjaf, geggjaf. Þetta eru sem sagt tvær sterkustu pítsur á matsalinnum. Ég mæli sterklega með að prófa þér. Og, guð, bara ef þú þorir, þarf að segja. Sumir eru að segja hérna þetta sé ekki nóg sterkt, en ég bara að prófa þetta sjálfur, það er eiginlega, þetta er svolítið magnaslega sterkt, ég á ferð með anda og ég held ég hringi minn veikan í vinnunum morgun, þannig að það er svolítið svoleiðis, bara taka æsla mér frá að horfa, eigið æðislu kvöld og eitthvað fleira sem við bætið inn? Nei, ekki, okay. Herru, takk fyrir að horfa, hörum að þig.